Mada masih selama berkekalan namaku bisa kita. Selagi namaku, selawatku tak hilang dari kitab yang dia tulis, selama itu mereka meminta ampun bagi orang yang menyusun kitab, maka dari kitab yang tercatat selawat dan salam katanya. Ini kenyataan daripada Nabi. Orang yang selawat dia dari kitab yang ditulis. Selagi tulisan selawat tidak hilang, selagi itulah mereka minta ampun kepada penulis kitab yang ada dalam kitabnya selawat kepada Nabi. Ini berdasar pada hadis itulah tutup bila dia tulis kitab, dia menyusun kitab, dia mesti memulai dengan selawat dan salam ke atas Nabi. Wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bil karamah. Wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bil karamah. Dan atas keluarganya Nabi dan sahabatnya Nabi. Maksudnya kita selawat dan salam, selain daripada selawat dan salam ke atas Nabi, kita ucap juga selawat dan salam ke atas keluarga Nabi dan sahabatnya sahabat Nabi, para sahabat Nabi yang berjuang sama Nabi. Kita ucap juga selawat pada sahabat. Dan yang mengikut bagi mereka itu sahabat. Yang mengikut bagi mereka itu sahabat, orang yang ikut sahabat. Maka kita termasuklah orang yang mengikut sahabat. Kita nak jumpa dengan Nabi tak sempat, nak jumpa sahabat tak sempat. Maka kita ikutlah apa yang diajari oleh para sahabat. Jadi kita pun mudah-mudahan dapat rahmat itu. Dengan beberapa mengikut itu, dengan beberapa amal yang soleh, amal yang baik. Wa ba'du falamma kana sanatu alfin wa mi'atainin wa sunainin wa salasina minal hijrah. Min hijratin Nabi alaihi afdalus salatu wassalam. Wa ba'du falamma kana sanati akna, falamma kana sanatu alfi, sanatu boleh sanatu apa? Kana sanatu alfi ataupun kana sanata alfin wa mi'ataini wasnaini wasalasina min hijratin Nabiyyi alaihi afdalus salati wassalam. Dan kemudian dari itu, kata Syekh Daud penyusun kitab ini, kemudian daripada itu, yakni kemudian daripada puji dan puja kepada Allah, selawat dan salam kepada Rasulullah. Setelah selesai memuji Allah dengan alhamdulillah, dan kemudian daripada selawat dan salam kata Rasulullah, maka tata kana adalah pada tahun 1232 daripada hijrah Nabi, atasnya Nabi itu yang lebih afdal selawat dan salam lebih afdal ke atas Nabi. Jadi katakanlah itu bila dia tulis kitab ini pada tahun 1232 Hijrah.
Haja qalbi, haja qalbil fatiru wa aqlil qasiru. Haja qalbil fatiru wa aqlil qasiru. Jadi pada tahun 1232 Hijrah telah bergerak-gerak ke hati. Ini kata syaitan. Sebelum daripada dia menyusul kita urusan, telah bergerak-gerak hatiku yang lumpuh. Apa maksud lumpuh? Hati yang lemah. Lumpuh mana dia lemah. Dan akalku yang pendek, akalku yang pikiranku yang singkat, yang pendek. Maksudnya apa? Ini setengah daripada sifat tawadhu Tuhan syaitan. Dia kata pada tahun 1232 Hijrah, bergerak-gerak hatiku mana yang terdetik dalam hatiku. Hati mana? Hati yang lumpuh, yang hati yang lemah. Hati itu lemah. Ini sifat tawadhu. Dan akalku yang pendek, pikiranku yang tak seberapa, yang terdetik dalam hatiku pada tahun 1230. Apa yang terdetik? Al-ajma'a kalamal ulama'il muhaqqiqin fi usulid dini wa aqaidi ahli tauhid. Ayat terdetik. Mana terdetik dalam hatiku yang lemah, pikiranku yang tak seberapa. An ajma'a kalamal ulama'i al-muhaqqiqina fi usulid dini wa aqaidi ahli tauhid. Terdetik dalam hatiku pada tahun 1230 bahwa aku hendak menghubungkan beberapa kalangan ulama yang muhaqqiq, ulama yang punya dalil, punya bukti. Kalangan ulama yang muhaqqiq pada bicara ilmu usuluddin dan bicara ilmu aqaidu ahli tauhid. Yang pada tahun itu terdetik dalam hati sanubariaku, berasa nak menulis, nak menyusun sebuah kitab yang khusus membicarakan tentang usuluddin, yakni ilmu tauhid. Dan aku tinggalkan sodaknya. Aku tinggalkan sodaknya. Apa dia sodak? Yakni kulitnya. Sodak itu kulitnya, yakni kulitnya. Apa dia kulit? Kulit dewan. Nah, kalau permata yang berharga, ia ada kulitnya. Nah, dia tidak ada kulit. Nah, jika dia permata kewe agomaan, dia tidak ada kulit. Ada kulit. Dan aku tinggalkan sodaknya, yakni kulitnya. Kulit apa? Kulit dan aku tak ambil kulit, nak ambil isi saja. Hal keadaannya menggemarkan bagi orang yang menuntut. Aku tinggalkan kulit yang punya catat di sini tentang isi ilmu tauhid. Supaya apa? Supaya menggemarkan bagi orang yang menuntut.
supaya oleh belajar kita ini berasa gembira, berasa berminat, berasa suka untuk belajar. Dia buat boleh nak bicara tentang isi selanjutnya. Mutarjiman bilisanil jawi, mutarjiman bilisanil jawi, yufhimahu man la ya'rifu kalaman arabi, yufhimahu man la ya'rifu kalaman arabi. Lagi keadaannya aku, jadi hal keadaan aku, lagi keadaannya jadi hal keadaan aku, menerjemahkan dengan bahasa Jawi, dengan bahasa Jawi. Biasa kita daripada bahasa Arab, daripada bahasa Arab, bahasa Arab dia mengaji berpuluh-puluh tahun. Maka di Mekah sudah semestinya pengajian dari kita bahasa Arab. Tak ada bahasa lain, semua mengaji dari bahasa Arab. Jadi Syekh dia kata, hal keadaannya yang aku menerjemahkan dengan bahasa Jawi, bahasa kita, supaya dipaham akan dia, supaya dipaham akan dia, akan kalam Arab, supaya dipaham akan dia akan kalam Arab oleh orang yang tidak ketahui bahasa Arab. Orang duduk Mekah, belajar kat Mekah, tak boleh. Dia pandang Arab, dia boleh cakap Arab. Jadi, bagi orang Melayu, orang Jawi, Malaysia, Thailand, Indonesia, kalau pandang orang Jawi, orang Brunei, orang Singapura, orang Jawi, orang tak tahu bahasa Arab. Wa illam akun ahlan li zalika, wa illam akun ahlan li zalika, walakin i'tamadtu ala Allahil karim sitari, ala Allahil karim as-sitari, Allahul Karim Sitari. Dan kata Syekh, bila aku nak menyusul kitab jurusan ini, dan jika tiada aku ahli bagi demikian itu, demikian menghubungkan kalim ulama, walaupun aku tidak bisa nak menyusun kalam-kalam para ulama, bicara ulama, walaupun aku tidak bisa, tapi aku cuba untuk menerjemahkan. Ini sedikit pada sifat tawaduk syaitan. Dan walaupun aku ini bukan ahli di bidang menyusun kitab, lebih-lebih lagi kitab tauhid, walaupun aku bukan ahli, aku tidak ada kelayakan untuk menyusun, mengarang sebuah kitab, dan tetapi aku kata Syekh, tetapi aku berpegang atas Allah, mana aku berserah kepada Allah. Aku berpegang atas Allah, jadi aku berserah kepada Allah, Tuhan yang amat murah, lagi amat menutup akan kesalahan hamba-Nya. Walaupun aku tidak ada kelayakan untuk menulis, menyusun, mengarang sebuah kitab tauhid, tapi aku pasrah pada Allah, minta pertolongan Allah.
ayyuwafiqani lis-shawabi. Jadi aku berseru pada Tuhan yang amat murah lagi amat menutup segala kesalahan hamba. Hamba yang buat silap, Allah Ta'ala bisa menutupi. Seandainya kita berseru kepada-Nya. Ayyuwafiqani lis-shawabi bijahi Sayyidina Muhammadinil Mukhtari. Ayyuwafiqani atasyadau ayyuwafiqani lis-shawabi bijahi Sayyidina Muhammadinil Mukhtari. Bahwa aku berserah pada Allah, bahwa aku diberi kuasa oleh Allah akan bagi kebenaran dengan kemegahan penghulu kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam, penghulu yang pilihan. Maksudnya apa? Kata kuasa tahu, walaupun aku tidak punya kelayakan untuk menulis, untuk menyusun kitab tauhid daripada bahasa Arab kepada bahasa Jawa dan memahami segala kalimah-kalimah, namun aku berserah, aku pasrah pada Allah yang Maha Pengasih Maha Penyayang. Semoga Allah beri kuasa padaku bagi kebenaran supaya aku dapat menulis, menyusun, mengarang kitab akan kebenaran dengan kemegahan penghulu kami, dengan kemegahan penghulu kami Muhammad yang pilihan. Mudah-mudahan dengan kemegahan Nabi, dengan barokah Nabi, dengan pertolongan Nabi, mudah-mudahan Allah Ta'ala bisa beri kekuatan padaku untuk meneruskan susunan kitab ini. Ini yang pada sebab Allah bersyukur. Wasammaituhu ad-durras samina fi aqaidil mu'minin. Wasammaituhu ad-durras samina fi aqaidil mu'minin. Dan aku namakan dia dengan hazal kitab. Aku namakan dia dengan hazal kitab. Kitab yang aku susun ini Durrasani. Apa makna Durrasani? Permata yang berharga, yang bermata yang mahal harga. Mana ilmu yang ada dalam kitab ini, seolah kita memiliki sebuah permata yang paling mahal harga. Pada menyatakan kitab yang susun yang bernama Ad-Durrasani, pada menyatakan tiga orang yang kepercayaan pegangan oleh mukmin kepada mana etigonya. Maka aku susunlah sebuah kitab. Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa Allah subhanahu wa ta'ala at-tawfiq wa an yaj'ala sawabahu hadiyatan ila ruhi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa zakhiratan liyaumil ma'adi dan aku harap akan Allah, mana aku berserah kepada Allah Subhanahu
Aku mengharap Allah Ta'ala beri kekuatan kepadaku untuk meneruskan tulisan. Aku harapkan Allah Ta'ala beri kekuatan. Dan bahawa aku harap dijadikan pahala hasil kitab. Pada kitab yang kutulis ini hadiah kepada ruh penghulu kita, Nabi Muhammad SAW. Mana Tuan Syekh menyusun kita ini? Pahala usaha penakdelah menulis. Aku hadiah kepada Nabi. Dan bahawa dijadikan pahala hasil kitab yang kususun ini hadiah kepada ruh penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan bahawa dijadikan dan selain pada itu kitab yang kususun ini, yang kutulis ini, bahawa dijadikan pertaruhan bagi hari kembali, yaitu hari kembali, yaitu hari kiamat. Kata Tuan Syekh tahu, selain daripada pahala tulisanku ini, aku hadiah pada Rasulullah. Dan juga mudah-mudahan kitab inilah menjadi pertaruhan. Apa maksud pertaruhan? Yang berkatan tatkala aku sampai di akhir. Pertaruhan yang berkatan atau sebagai saham untuk masuk surga. Mana surga? Di negeri akhirat. Jadi akhirat besok kita tidak boleh bawa uang dan emas. Bekalan untuk selamat akhirat ialah pahala. Jadi mudah-mudahan kitab yang khusus ini pahalanya sebagai saham ataupun bekalan untuk aku selamat. Itu harapan ulama sampai. Dia tidak baca oleh sekalian ini. Oleh sekalian ini kalau dia tulis sesuatu majalah atau makalah, dia mengharapkan lemo dan masyhur. Dia mengharapkan lemo dan masyhur. Dan biasanya dia tak harap apa-apa. Dia tak harap sanjungan, dia tak harap pujian. Dia kata, mudah-mudahan susunan kita aku inilah bekalan aku di akhirat. Itu harapan Tuan Syekh. Wa ma taufiqi illa billahi alaihi. Wa ma taufiqi illa billahi alaihi tawakkaltu wa ilaihi unibu wa ilaihi unibu. Dan kata Tuan Syekh, tiada kuasa aku tidak kuasa untuk meneruskan susunan kitab ini. Kitab Al-Rasul. Tiada kuasaku melainkan dengan Allah, yang dengan pertolongan Allah. Bila aidi'allah, dengan pertolongan Allah. Aku tidak bisa untuk meneruskan catatan kitab ini. Malah dengan pertolongan daripada Allah yang memberi kuasa. Berserahku dengan Allah, atas dianya Allah aku pasrah. Dan kepadanya ya Allah
kembali aku pasrah pada Allah. Kenapa? Karena akhirnya kita kembali kepada Allah. Ini setengah daripada sifat tawadhu, sifat menerdiri, Tuhan syekh. Sedangkan dia ni orang yang adil. Nah, orang yang ramah. Penuh satu masa dia jumpa kau. Yang orang cerita lah, tutup buku cerita. Masa dia ada Mekah, dia tinggi nak pakai wadiah. Di Mekah mana ada wadiah? Mana ada wadiah? Bila dia tinggi nak pakai wadiah, dia balik ke Patong ni. Balik pagi dia ada di Mekah. Dia ambil wadiah. Ini kerana Allah Ta'ala beri kamat pada dia. Balik pagi dia ambil wadiah. Jumpa oleh aku dia. Oh, tunggu balik dia dalam balik sebentar. Ini yang ambil wadiah. Boleh wadiah dia pun pergi lagi. Tak ada orang yang berkata kami juga berkata naik apa kita. Ini Allah Ta'ala bersama. Dia bersama. Jadi kesimpulan apa? Kesimpulan bagi kita bahawa kita yang kita belajar sesungguhnya kita paling berarti kalau kita nak belajar ilmu tauhid, nak belajar ilmu usul. Cara yang paling mudah untuk kita pahami. Kalau kita betul-betul belajar semua, insya-Allah. Muqaddimatun ayhasihi muqaddimatun. Muqaddimatun ayhasihi muqaddimatun. Qala al-'allamah asy-syaikh Ahmad bin Muhammad As-Suhaimi. Ini suatu muqaddimah. Ada dua syarat. Suatu muqaddimah mana suatu permulaan. Telah berkata Allamah Syekh Ahmad bin Muhammad As-Suhaimi pada syarah Hudi. Pada syarah Hudi maknanya tercatat dalam kitab syarah Hudi. Maka dia alih bahasa kepada bahasa Jawa. Kata Syekh Ahmad bin Muhammad As-Suhaimi pada syarah Hudi nama kitab. Nama kitab yang disusun oleh Syekh Ahmad Muhammad As-Suhaimi dalam kitab Hudi. Wala budda liman arada al-khawda fi ilmin 'ala al-wajhi akmal. Wala budda liman arada al-khawda fi ilmin 'ala al-wajhi al-akmal ay ya'rifa al-mabadi al-'asharata ay ya'rifa al-mabadi al-'asharata dan tak dapat tidak. Kata Syekh Suhaimi, tak dapat tidak bagi orang yang berkehendak masuk bicara ilmu. Ilmu mana? Ilmu usul ini. Ada ilmu tauhid. Tak dapat tidak bagi orang yang berkehendak masuk bicara ilmu, nak belajar ilmu tauhid. Tak dapat tidak atas jalan yang sempurnanya bahawa diketahui dahulunya mana sebelum pada kita meneruskan pengajian ilmu tauhid. Tak dapat tidak diketahui dahulunya
sebelum dahulunya, sebelum masuk bicara ilmu tauhid. Kenapa tidak? Akan mabadi. Ketahui, yakni mengetahui mabadi yang 10 ini. Apa dia mabadi? Permulaan. Permulaan dia panggil mabadi asyarah. Permulaan yang 10 ini kita kena tahu lebih dulu sebelum kita meneruskan pengajian ilmu baik secara lebih jauh. Kena tahu mabadi dulu. Mana dia mabadi? Mabadi permulaan ilmu tauhid. Hadduhu wa mawdu'uhu. Hadduhu wa mawdu'uhu. Hadduhu wa mawdu'uhu wa wadi'uhu wasmuhu wa ghayatuhu wa hukmuhu wa maqsuduhu istimdaduhu wastimdaduhu wa fa'idatuhu wa nisbatuhu. 10. Mana bahawa orang nak kaji ilmu usul dia kena tahu permulaan yang 10 ini. Kaedah. Mana dia? Hadduhu wa mawdu'uhu wa wadi'uhu wasmuhu wa ghayatuhu wa hukmuhu wa maqsuduhu wastimdaduhu wa fa'idatuhu wa nisbatuhu. Yang pertama daripada 10 kita kena tahu tandanya ilmu tauhid. Tanda dia bagi bahasa Arab, dia bagi takrif. Mana apa dia tanda ilmu tauhid? Yang pertama tandanya ilmu tauhid. 1. Yang kedua tempat hantarnya ilmu tauhid. Tempat hantar maksudnya bicara ilmu tauhid ini bicara ke mana? Bicara pas saya kosong, kau bicara ke mana? Jadi ilmu tauhid ini kita lihat bicara ilmu tauhid ini tentang apa? Kita tahu bicara ke mana? Dan yang menghantarkan dia ke ilmu tauhid, siapa yang menghantarkan ilmu tauhid? Pertama-tama yang menyusun ilmu tauhid daripada siapa? Semua jadi berjelas. Bukan main-main, bukan ikut khayalan. Orang yang mula-mula menyusun ilmu tauhid. Dan namanya, nama ilmu yang kita pelajari, nama apa? Tak, ilmu tauhid. Nama ilmu, orang ilmu apa yang awak belajar? Lepas salat asar mari, ilmu tauhid. Dan kesudahannya ilmu. Kesudahan ilmu ini ke mana pun. Semua dia akan beri penjelasan. Yang dipilih. Dan hukumnya, hukum ilmu tauhid. Apa hukum belajar ilmu tauhid? Berdoa ke? Berwipayah ke? Sunnah ke? Harus ke? Apa? Belajar ilmu tauhid. Apa dia hukum? Jawab hukumnya berdoa. Berdoa di atas yang diri. Dan maksudnya, maksud ilmu ini, ilmu tauhid, maksudnya apa? Kalau kita belajar ilmu tauhid ini untuk apa? Tujuan apa? Dan tempat ambilnya ilmu tauhid ambil dari mana? Ilmu tauhid yang kita pelajari ini suntikan dari mana? Dari surah Al-Baqarah, daripada majalah ke? Jawabannya daripada Al-Quran dan hadis. Bukan lain.
sekarang. Tidak. Jadi suntikan ilmu tahap ini diambil daripada Quran dan hadis. Yang lebih jelas. Dan faedahnya ilmu tahap. Apa faedah kalau kita tanya? Mengaji ilmu tahap boleh tak? Boleh duit. Kita tahu. Faedah kita belajar ilmu tahap apa? Jawabannya faedah. Belajar ilmu tahap yaitu untuk kebaikan dunia dan akhirat. Semua dunia bahagia, akhirat kita bahagia. Itu tujuan belajar ilmu. Di dunia baik, akhirat baik. Dan nisbahnya ilmu tahap. Nisbah ilmu tahap ini ilmu apa? Ilmu matematik ke? Misalnya ilmu apa? Ilmu hisab ke? Ya, nisbahnya yang ilmu tahap ya ilmu agama. Ilmu Quran. Inilah yang dinamakan maqadi yang 10 perkara. 10 perkara. Mana 10 perkara? Tandanya satu. Tempat antaranya dua. Yang menghantarkan dia siapa? Siapa ulama? Yang menghantarkan ilmu tahap, yang menyusun ilmu tahap. Tiga rasanya. Dan namanya nama ilmu kita. Dan kesudahan ilmu tahap yang kita belajar ke mana matlamat dan tujuan. Sudah ada. Dan hukumnya, ayatnya hukum. Yang tujuan maksudnya tujuan apa kita belajar. Yang terakhir tempat amalnya. Suntikan ilmu tahap ini diambil dari mana? Yang ke-9 faedah. Apa faedah kalau kita belajar ilmu tahap yang kita dapat? Apa dapat? Dan akhir sekali yang 10 nisbahnya. Ilmu tahap ini nisbah mana? Jawabannya nisbah ilmu agama. Ini yang paling manfaat di 10. Jadi kalau kita tahu maqadi ini, mudahlah kita belajar ilmu. Itu maqadi. Maka hak ilmu usul ini ada lebih pencerahan. Nah, ya 10 maqadi itu mula-mula sekali tanda.